Jetzt wedder mal in das Grab neischauern. Um Gottes Willen, schön. Skelette. Meine Spezialität. Die Toten sind erwacht. Au. Mitten in die Rippen eini. Und ich sollt vielleicht bei Gelegenheit eine Pause mache. Hier bin ich schon relativ lang unterwegs, gell? Die Höhle mach ich noch. Die Höhle und dann schlag ich mich noch durch zum nächsten Clan. Und dann mach ich Pause. War eine gute Idee. Oder so. Oder es ist vielleicht die Höhle gemütlich. Da mach ich da drin Pause. So mal. Ihr seid lästig. Lästige Kunden. Ja, so, hast du das gesehen? Da ist eine ganze Armee drin. Ja, weiter. Nicht rein. Der fangt zum Schießen an. Wart, noch schöner. Wart mal, Kumpel. Wie schaut denn aus mit Zweikampf, ha? Da war heute nix. Alter, schön. Geh mal Soli. Ja, die Kacke am Dampfen. Alter. Sag mal, Radka, hast du Zeit? Er flüchtet schon. Geh durch. Das geht doch. Machen wir den da. Dann sparen wir den Ärger. Ja, geh weiter, Skelett. Selbst als Tote sind noch lästig. Pass auf. Die gute Handarbeit. Geh mal weg da. Das wird ja nie was. Wie schaut's denn aus? Vorne noch. Ja, noch nicht ganz. Ja. Und noch so ein Pappenheimer. Jo, was ist das da? Eis. Geil. Zuerst hab ich mich mit diesen Assassinen rumgeschlagen. Und jetzt mit den Skelette. Geh weiter. Ja. Möcht eine Pause machen. So, weg. Okay, Rippe, weg damit. Und er noch. Der wehrt sich noch. Verzweifelt. Ja gut, do hammer nix. Skelette, schön. Wo ma hinschaut. Ja, sag emal. Schau ma des an. Bin ich blöd? Auf jeden Fall ein Level Up. Das soll mir recht sein. So, mein Ratger, hast du Zeit? Ja, ein bissel Beschäftigung dabei. Für mein Geschmack ein bissel viel. Befürchte, das überleb ich nicht, wenn's so weitergeht. Gehn ma da uff. Ja, wart emal. Mache ma so. Das hammer gleich. Hat gesessen, oder? Muss grad noch der Rest umfallen. Ja, sag emal, die da schlagen mich. Ja, sind die lästig. Da könne ma dann noch uff. Wart emal, nachdenken. Jetzt. Auf ins letzte Gefecht. Der weg, jetzt fliegen die Köpfe. Da reicht's mir aber. Der kämpft immer noch. Dem hast du's gezeigt! Hier sollte doch mal die Höhle gesäubert sein, oder? Kann ma mal sagen. Ja gut. Was ist denn das da hinten schon? Der ist auf jeden Fall tot. So, mir erzählt nix, schön. Der Betrüger. Holt aussi. Die Armee der Finsternis. Könnt ma meinen. Oder weniger. Da fliegen die Köpfe. Und wie viel Hampelmann? Ich muss weg da. Den kenn ich nicht. Hoppla, wart emal. Ich muss emal den mache. Die Schnapsnummer. Gleich nochmal. Und die Sach mit der Mana. Hey, na. Ich glaub, der is tot, ha? Pass auf, den packe mer. Den untoten Bruder. Oh. Der kann was. Ah, du hörst, der kann ein bissel mehr. Ja gut, verstehe. Die andere Nummer. Weg das. So, Mann, wird das nie was. Hey Kumpel, du kannst weniger ver. Geh weiter, Einar. Nein, ich möcht grad den da. Oh Gott. Jetzt krieg ich die ganzen Schwerter. Ich möcht diesen Einar. Helm. Plus 25 und plus 25. Der wird ein bissel besser, gell? Muss man zugeben. Das Schmettern und Klingenschaden. Schutz vor Energie. Ja gut. Nehmen wir den da. Geht das? Ach so. Moment, jetzt hat. Ich bin ein echter Nord. Mit Nordhelm. Mit nur dahinter schon. Vielleicht haben wir noch mehr Schätze. Außer dem Helm. Ja gut. Noch mehr Gesindel. Ja. Oh. Ja. Ja, du gscheit Sau. Er sticht mich ab. Ja, so, man hat die dumme Schleicher. Der letzte, schön. Der letzte Tote. Jetzt aber. Was ist denn das da? Trank der Ausdauer. Und ein bissel Gold. Mehr hat er nicht, oder wie? Ich glaub mal, das war's. Pass auf, bissel Schnaps noch und dann war's das, oder? Moment, Mana. Un dann dad ich sagen, an der Stell machen mer Pause. Un beim nächsten Mal geht's genau da weiter. Un dann brechen mer auf zum Hammerclan. Servus.